Abalewi igice ca gatatu. Ivy'ibimazi vy'ishimwe. Kandi ishikanwa ry'umuntu niryaba ari ikimazi c'ishimwe akuye mu busho, ari imasa canke inyana, aze agitange kitagira agasembwa imbere yanje, aheze arambike ikiganza mu ruhanga rw'iryo shikanwa ryiwe ry'ikimazi, agikererere ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Bene Aroni abaherezi baheze bamijagire amaraso yaco ku gicaniro impande zose. Maze ico kimazi ciwe c'ishimwe agikureko ishikanwa anshikanira ryo gutongorwa n'umuriro, ribe urubambanda rworoshe amara n'ibinure vyose bihometse ku mara, n'amafyigo yompi n'ibinure bihometse kuriyo ahahereranye n'umurya, n'agashami gatoya k'igitigu agakurane n'amafyigo. Bene Aroni baheze bavyosereze ku gicaniro babigeretse ku kimazi conswa kiri ku nkwi ziri ku muriro. Ivyo bizoba ikimazi gitongorwa n'umuriro, umubabwe umwotera neza. Kandi ishikanwa ryiwe ry'ikimazi c'ishimwe anshikaniye, nicaba ari ico akuye mu mukuku, ari isuguru canke ishashi, aze agitange kitagira agasembwa. Niyatanga umwana w'intama kw'ishikanwa ryiwe, aze awuzane imbere yanje, aheze arambike ikiganza mu ruhanga rw'iryo shikanwa ryiwe ry'ikimazi, agikererere imbere y'ihema ry'ibonaniro. Bene Aroni baheze bamijegere amaraso yaco ku gicaniro impande zose. Maze ico kimazi ciwe c'ishimwe agikureko ishikanwa anshikanira ryo gutongorwa n'umuriro, ribe ibinure vy'uwo mwana w'intama. Umurizo wawo uko wagahometseko ibinure, aze awucire mu nguge udasonoye, n'urubambanda rworoshe amara n'ibinure vyose bihometse ku mara, n'amafyigo yompi n'ibinure bihometse kuriyo ahahereranye n'umurya, n'agashami gatoya k'igitigu agakurane n'amafyigo. Umuherezi aheze avyosereze ku gicaniro. Ivyo bizoba bibaye imfungurwa nshikaniwe jewe Uhoraho zitongorwa n'umuriro. Kandi niyatanga impene kw'ishikanwa ryiwe, aze ayizane imbere yanje, aheze arambike ikiganza mu ruhanga rwayo, ayikererere imbere y'ihema ry'ibonaniro. Bene Aroni baheze bamijagire amaraso yayo ku gicaniro impande zose. Maze ayikure kw'ishikanwa ryiwe anshikanira ryo gutongorwa n'umuriro, ribe urubambanda rworoshe amara n'ibinure vyose bihometse ku mara, n'amafyigo yompi n'ibinure bihometse kuriyo ahahereranye n'umurya, n'agashami gatoya k'igitigu agakurane n'amafyigo. Umuherezi aheze avyosereze ku gicaniro. Ivyo bizoba bibaye imfungurwa, ari ryo shikanwa ritongorwa n'umuriro, ngo ribe umubabwe umota neza. Ibinure vyose bizoba ivyanje, bize bibabere icagizo c'intahava uko ibihe vy'urunganwe rwanyu bizogenda bikurikirana, yuko mu ngo zanyu zose mutazokwigera mugeza mu kanwa ibinure canke ubuseri.